Horas Salom Madihita. Malam ini Selasa 28 September 2021, kembali lagi kita melaksanakan pertandingan WEC secara online via YouTube HKBP Bandung Timur. Oleh karena itu, dimanapun kita berada, marilah kita mengikutinya secara khusyuk dan hikmat. Untuk memulainya, marilah kita berdoa sejenak di dalam hati kita. Kita berdoa. Amin. Marilah kita angkat pujian untuk kemuliaan Tuhan dari buku ND nomor 521 ayat 1 dan 2. Mari dimahita. Sangapi Jehovah nasun tipuli golgani holongna dang tarasami dilehon anakna nasasadai manobus hita jolma berdosai puji madebata ale manisia lasroam samba madebata napoton Jehovah nasun tipuli marite anakna Tuhan Yesusi tungsa hasuhatan dobo sanai marite anakna nileonai mudarna lurusna dihausi langit rarape dosata ios dibaini puji madebata ale manisia lasroam samba madebata napoton Jehovah nasun tipuli marite anakna Tuhan Yesusi. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumupalangi dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ali di bata asini roham, di persitungan ni joromi, sumat tugarmu do baritami ali di bata, ro di ujung ni tanoon, guk hati gorad do siya mumi, tibul do Jehovah, jala pujion situtudo ibagasan hutani debata, di atas dolok habadion nai haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di jugo hami tupak kerimon, di hanguluan saliling nililingna. Sailehom matodim turohanami, asa margugu hami manguloy hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan na di banua gijangi. Pargugoy mahami manaluhon salhut nanaing mga bati hami tuhasonangan. Say pagada haporsiaon, pakirimon dohot pamupomom ni rohanami. Asa mo nang hami ro di ujung na,
lau majalo tupali kami di jolom, alani anakmu Tuhan Yesus si pangulu kami. Amin. Turbo pertanyaan ditikyoni mana tersurat di Heber 2 ayat 1 sahat rodi opat tajahama marsika soring humulai hami masian ayat na parjuluk di baheni naing mabuba gomosta maniop hata nang tabigi unang tung di baurkon hita Ai gari hata na hinatahon ni aka surusuruani, gari hotdo, jalanasa pangalausion dohot hatoison, mangala pamaloson na hobar. Tagamon maadong dapotan hapursatta molo tatuison haluaon na say gudangi paulado tuhani makatahossa dimulanay jala momos di pasahat akan naubege sa tuhita Ai dohot do debata makatidakkon marhite-hite akatadda dohot halongangan, dohot ragam ni pabahenan hagogoon, nang marhite-hite to di parbadia, na sinagihonna guru lomo ni rohana. ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani di bata jala na upiupsa. Amin. Mari dihita siya buku de nomor 250 ayat 1 saat rodi 2. Asini roha madi hamu dohot dame sian debata amai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Amin. Horas ma dihita hamu akamang inang rodi sude hita tahe nama kasih holi parsaoran do debata marhiti partangyangan wik hatani debata na tol hastu hita mamakuligi ngoluta sian buku Ester bidusia ayat 15 saharudi ayat 10 sia songonoma didok disi nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu dohalak Yahudi akan asia Susan jala dibunuhi disusat 300 salak alaidang deis tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alayang go pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon kosa nasida. I gabe marhasonanga maradok pon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak nama kagiyon nasida 70
5.000 halak. Alaidang dai tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa di hari 10 bulan Adar, gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulani, gabe di bayan nasida mai hari panggalangan dohot las niroha. Alayang walak Yahudi akana disusan marpungudo di hari 10 dohot 14, jala marhasonangan di hari 15 bulani, jala di bayan ma i hari panggalangan dohot las niroha. Di bayan yang gohalak Yahudi akan maringanan di akka huta pagaran hari 14 bulan Adar, di bayan nasida hari las niroha panggalangon dohot hari raya. Laos masih piringan nasida di si ganuk tu ale-alena ido sahatna. Kita kena hina holongan di bagasan Yesus Kristus. Molo tapai hut-ihut surat esteron takasdo di si campur tangan ni debata tuaka jolma na hina holonganna. Takasdo tarida di si songodia do pangaramotio ni debata tuaka na hina holonganna. Jala ragam cara di baya debata lau paluahon nasida. Uduk ni songon na taida diturpukon bohado akan pinaluan ni debata mampu bersyukur jala merayakan kasih Tuhan. Unema tarisihi manang tapai hutihut. Hamua kamanami do inanami do disudehi tanah pungudis bagas tabi nama dohoti partangyangan wekon. Didokdo di 2 Musa 10 ayat 10. Jahoba do marporang humoko pamu asal ma hohom hamu. Ima patuduhon naso di pasobu debatahi ta mengadupi paraloan di Portibion. Naso di pasobu debatahi ta mengadupi ragam yakana masa di tonga-tonga ni Portibion. Atik be situasi na tabulusi sanaing manggosa mangonggop ngulut tahiranek talu hita. Alayak kana marpakirimot tu debata taruli gogo. Ala memang dileot debata do semangat jala dipatudu do sude akan aneng mangago ngulunya kana porsiai di Portibion. Dang macoho debata lau paluahon akan hina holongan. Jala ragam cara di baya debata lau paluahon ngoluta diakar ragami parporangani songonido nang namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel dinaharuar nasida siak kabuangan mamolus ragam yakahuta luat jala gudang dua katantangan nama ragam diadopi nasida alai tuksoheado talu manang so disi ngulu nasida terus domar dalan sahat tu tujuan sada ke barat doi hama kamando taminang rodi suhi dehi tatahe di tonga-tonga ni Portibion na tok-tok kita mengadupi ragami paraloan mengadupi ragami parporangan dada hola parporangan secara fisik alai do pikiran do hapor seon ragap tahe na tadupi macam ya kaparporangan di tonga-tonga ni Portibion. Alai takas do tarida pangaramotion panugunuguon huaso do tagogoni debata di tonga-tonga ni yakana masai. Tugu debata paluahuk kita marhasonangat do nguluta. Jalaido na tarida di buku esteron di padan narobi pabuah saya donggo dala di debata lao paluaho nakana hina holonganna ragam cara di debata lao paluaho bangsona meragap dala di debata lao manugu-nugu bangsona bahkan
halak na asik pe na manigay ngulu ni bangsay tukdo waso do tagugun ni debata lao mabay saluh na ipesan akan na humaliak pe sa balik na bodo dipakai debata lao mangrupi bangsona bangsa Israel na say mangadupi tekanan terlumubis yan Kerajaan Persia. Jala tarida doi diluat Susan, ibu kota ni Persia hati hai. Saya dong namar sakap naroa, manang najahat tu nasida, anek puson nasida. Alai margati pasoring donang akan nama sai manahop ngulu ni bangsa Israel. Songoni muse nang intervensi ni halak nasing asabu nian marsobat portibion. Alai ahamana tarida di si sudi akanan yadupan ni bangsa Israeli gabe jamita na arga. Ai bangsa manang luat hom naneng mamusa nasida justru balik gabe hancur di bait debata. Imana tarida ido parbue ni ngolu na say toktong marsihot tuado pan itu hatai jala ido nang jamita na arga di tonga-tonga ni ngoluta situasi na tabulus nuangon marhiti pandemi COVID-19 boido tardok parporangan na tadupi unak talu hita unang gabi sega ngoluta lani alai buhado hita patudo ngulu na marhamonangan ngulu na punya pengharapan ngulu na gok pakirimon ikotu do hita maka monak nguluta siap paraloan na tadupi susah do pikirata mabiar hita jala sega do nang ulau sipata de baini alai dang nagabe talu hita dang nagabe gale hita tahu mapadongan yon ni debata ragam cara ni Tuhani songon neta ida di son si Mordekai seorang pejuang yang gigih tangguh mempergunakan sarana yang ada dari keluarga Mas Yester dipakai memuluskan ulaun nana argai marhiti panugunugu ni debata gabi monang nasida gabi marulupolup nasida jala ido nang jamita na arga di tonga-tonga ni ngulutta bohado hita benget taba sabar lao pai hutihut pardala ni ngulutaon huhut makirim di cara ni debata lao paluahu kita maka donga sa persiaon Ester di trupuko gabi ula-ula narga nasia debata lao patupaho nak kanadenggan di tonga-tonga ni portibion tarlumobi di hala Israel na di luat Persia dipakai do sarana naung di bana ai ala ni haulion na haburjon na dohot hinadengkan ni parangena songon permaisuri ibana songon ratu ibana gabi lomo jala holong rohani raja Asuerus maradup penibana jala idu diba parhitian sebagai sarana untuk keselamatan bagi bangsa Israel. Gabe jamita na arga duinang dihita. Dajuk duhita madili manang mabiar. Ala memang dangadong nabui tarpangasaw kita di tonga-tonga ni nguluta di portibion. Gale dohita. Siotik pertubu dohita. Dangadong nabui pangasahonota. Alai di sima tarida waso haguguni debata sai buido dipakai debata kacara narong di portibion lao patuduho sakka mari tonga-tonga ni nguluta molo mangolu hitan wang di luaton jala minoritas do hita martibako suku na asing di luaton dangadong nabuy terbaik kita
Jala dangaung boy sipata terpangasau kita karena saha persiau do tita ala terbatas do. Di tonga-tonga ni nahumalia kita. Di dia hita karejo, di katorta. Ala itu pado. Justru naso saugamo do hotitai, naso sabudaya do hotitai, nama rasing do hotitai, boy mangurupi hita. Dangalani gugut tai, dangalani huasot tai. Alay na manguludo hita di bagasan haserepon, manguludo hita di bagasak kabengeton, manguludo hita di bagasak kaburjuon. Ternyata orang-orang di sekitar kita juga mampu menjadi berkat bagi kita. Akan humalia kita bahkan nasota tadda sia suduk pertubuhan dohot ragamnya kanasing boy doi HP makaholongi hita, boy doi HP mangurupi hita. Sia ni mabui tarida ragam cara di bata lau mangurupi akan hina holonganna. Kurian itu hatta ido nang natarida pabua toktong do de bata mangaleu gugu di hita tukso di luas do hita gale songon natarida di tonga-tonga di bangsa Israel dang di pasobu de bata di leo do gugu di leo do pikiran jala mampu nasida menghadapi ya kamusu boy dipatuduk nasida bahasa bui songoni ala memang toktong di jalan nasida panuturio siat Tuhani next songoni nang nguluta dina toktong dope hita menghadapi para luat di tonga-tonga di portibion dang bernasiduk para luatta dang bernasiduk perjuangatta alai toktong mata tiop Tuhani unak tapangasahu dirita unak tapangasahu gugutta alai tapangasahu maasini rohani debata dukta hanguluhoni ahama dipangilu siak kita tarida do dingulu ni bangsoi mereka merayakan kasih Tuhan merayakan sukacita dan membangun semangat kembali ido naik tarida dingulunya kana perseang bagaimana kita bersyukur maka melatih sudi pangaramotio do gugu nak tajalus ya debata jalai ido pagomoso parsaurata nalam rosu tutuhatai naik patudu honota ngoluta ngoluna toktong mengucap syukur hataridan ngoluna mengucap syukur naik toktong ibana marlas ni roha manguduti hari-hari ngoluna aha penaro naik patudu honota ngolu hak kristenoni lah menjalin relasi kepada sesama dimanapun dia tinggal dan hidup. Jalan naik paturunan nangoluna gabe sinodang. Daerah hola manodangi dirina alai manodangi nahumaliang. Marilah kita merayakan hidup sebagai anugerah dan pemberian Tuhan. Marilah kita merayakan hidup dengan sukacita sebagai kesempatan untuk berbuat yang terbaik di tengah-tengah dunia ini. Ido tugas do tanggung jawab tasongalak na persia margugu mahita patuduhoni jala margurasa mahata ni debata di tonga-tonga ni ngolutta ainek pakko ni debata hita papatarhun wasona di tonga-tonga ni portibion di dalam keadaan yang sulit na tadupin waing di parsangapi di parbisuhi jala di patau Tuhani mahita marhiti hagugunna amin debata manami marhiti Yesus Kristus pasu-pasu hatam na gabi hanguluan nami asa tuk kami gabi sinodang pinar guguan ni todimi ajari kami toktong maka melatih sudi dengan ibasam jala papos marohanami pabua tuk doho papatarau kabalagom ay ragam dipakeho cara lau paluaho kami manugunugu kami mangaleo na kanarikot di kami Tuhan huha meleteo kami masalune pasu-pasu marwas ni huriam siadadana sikola minggu remaja na poso bulung ama ina do lansia pahot pakirimon nasida mulo tungaronga nagalealan ya kapar sahiton leo gugu do semangat be
Mulutunga donga kena marukil. Urupi Tuhan marhiti asini roham. Ajari toktong madok mau lihate dia akan makang ulu dengan ibasam. Atong hupuji hami maho rodi saliling-liling na. Amin. Mare dehita siap 760. Jesus do ale aleku so ada tudosni ale ale na sumurungi dia hasoloan niro aku Tuhan haposake si paluan nama morsan dosake na mga puliau mangurupiau di hagogotani Jesus do ale aleku so ada tudosni ale ale na sumurungi dia. Tapasada rohata martang yang mahita. Toktong madok molehate dope hami tu adopanmu Tuhan, disalhut asi dohot denggan ni basam, ditiki nauli na pinasahatmu Tuhami, boy hami Tuhan marsaur dohoto, marhite-hite partangiangan di huriam. Molo pidi bagas nami hami ganup Tuhan mangihuton partangiangan nami, lasmarohan nami, taba magugo nami Tuhan, tarlumobi di naong hutangihon hami hatam na badiay. Tutur ragam na huwadopi hami, akan namaol na borat di pardalanan ningulo nami. Ale toktong do takas Tuhan, pangaramotionmu di pasahato di bagasan ngulo nami. Atong ajari mahami, toktong marpakirimo Tuho, jalahot maha porsyon nami Tuhan, tarlumobi dinatoktong dipakulingi hatami hami. Tuhan debatama nami, pasu-pasu ma saluhut ruas ni huriam, sia namet-met, ibur-ibur magodang di bagasan pangaramotionmu, dinamar sikola, lehonomu Tuhan habisuhon habistaran. Molope adong sian tonga-tonga ni akay anak ko ni huriami natogtong dope mangihuton parsiajaran marhite online lehon Tuhan semangat dinasida lehon kesabaran lehon lasni roha lao mangihuton saluhut aka parsiajaran jala molo nunga di patupa sebagian sian aka parsikolani naong tatap muka. Tuhan, tuhodo pasahaton nami saluhut na kaya nakon nami. Di bagasan pangaramotionmu manasida, di aka parsikolaan nabe. Padaonmu tutu ragam ni aka parmaraani, tarlumobi ma ragam ni panahit na tongon dope adong di Portimion. Tuhan, suang songoni nang disaluhut akaya nakon ni ruas ni huriam, na tongon mangalului akka cita-citana, mangalului akka parkarejoan, na mangido dohami tu adopanmu, patuduhononmu madalan tunasida, song-songoni di akka na makasih holi, di akka jodoh Tuhan, patuduhononmu mai ditikim, hobar tulomo ni roham, di akka na makasih holi parbue ni bortian, toktong dopos rohanami pasahatonmu mai Tuhan, akka silas ni roha itu ganup keluarga, ditikim jala pasahatonmu matutu akan nauli na denggan, song-songoni nang di akan atoras pe, pasu-pasonmu, lehononmu hagogoon,
Patukonmu na sida Tuhan, dinalaho mangaramoti, jala manugunugu akayanakon na pinalumehomi itu na sida. Pasikoponmu akan narikot di bagasan ngulu na sida. Ajari tutu akan natoras, laho manboan akayanakon tudalan hinalomohon ni roham. Pasu-pasu akan na tua-tua nami naung lanjut usia Tuhan. Di bagasan haton nasida, toktong mamarpakirimon do pakho, pahot maha porsyon nasida. Tuhan debata amanami huingot hami, nang diakaruas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton, napeak di bagasna, nang di rumah sakit petutu. Homa Tuhan na mangalehon hamalumon hai pason tu nasida. Pasu-pasuonmu usaha nasida dia kapangubation, pasu-pasuonmu akasipanganon sinumon nang akaubat na pinakin nasida. Pasahatonmu matutu Tuhan hai pason na hibul, tu akaruas ni huriam, tutu marbinege maho Tuhan dia katangiang dohot pangidohan nasida. Dia akaruas ni huriam natongon marhabot ni roha, dinaagoan akan hinaholongan ni rohan nasida, lehonon muma penghiburan apul-apul na siya koy Tuhan. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam, atiktung adong Tuhan na mengalami kesulitan di ekonomi hinorhon ni pandemi COVID-10 siyaon. Tuk doho Tuhan mangaramoti parngulon nasida, mangurupi nasida, diganup aka kebutuhan nasida sigano pari. Pasu-pasun mo makatangan na boy mangurupi na olo mangaradoti ngulu nasida. Tuhan debata manami pasu-pasu ma nang huriam HKBP Bandung Timuron disaluhut aka program mardalan dohot linggan hobar tulomoy roham tarlumowi ma saluhut ulaw nami pakubasyon nami di bagasan saminggon tu bagasan tangan mohu pasahat hami Tuhan. Taulas ni roha di saluhut ruas ni huriam, puji-pujian hasangapan gelar munabadi ai. Tuhan debata aman nami, pasu-pasu ma saluhut nang akapamareta nami, siantikat na tumibo ramotan munasida, marhobas hobar tulomon ni roham. Atong Tuhan, sahat di homahami saluhut na, takas di botoho Tuhan, nagabe pergumulan nami parukilon nami ganup marsada-sada, marbinege maho di ganup akatangiang dohot elek-elek nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mare demahita uhut papungu pilihan. Lolop tondiki ay nang dito bus Yesusi amusude mege mai sailas rohat kumandogi sonang ni tiki tungjupang Yesus tuhaki konde nama ngajari yaw darban marlas ni rohaam sonang ni tiki tungjupang Yesus tuhaki nalholong narohaki tunasomoy bemagoi mata na dong manatapang pinggol na mangihona sonang ni tiki tungjupang Yesus tuhaki konde nama ngajari yaw darben marlas ni rohaam sonang ni tiki tungjupang Yesus
dede bata manami na di banua gijang hodo haroroani saluhut sileho-leho na dengkat doho na sauli basa na moli utus. Kupasatami masyan na nilomi tu hami pelian nami tu ho. Say jalo mai gabi wab na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asaho para siya kami pelianon. Pati buluk karajaum muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudangi sileolomi tu hami. Asalam gir-gir hami medok mauliate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mangiduho mahita ditangiang na pinudahon itu hatta. Alia manami na di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai roh maharajaonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon. Sangona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hamuluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tegihut tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Ay horona punah harajaon. Dot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Asini rohani tu hata Yesus Kristus, kolongi rohani de bata ama, parsaurani to di perbadia madongani, mama sumasuam salut na ulak ni rodi saliling nililingna. Amen. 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 Horasma dihita saluhutna. Salam sehat.